Ndabaramukije ku bakunzi ba Elite Burundi TV. Ndi kumwe n'umumenyereza wa Lycée Technique Saint Augustin, aho urukino rwatanguye rumeze neza. Mu gice cya kabiri urukino rwashoboye guhagarara, bikaba byabonetse yuko n'abahagarikizi bashoboye gusohorwa mu kibuga n'abajejwe umutekano. Rero muri bimwe dushaka kuyaga n'umumenyereza wa Lycée Technique Saint Augustin, dushaka tubwire uko urukino rwari rumeze n'impamvu yatumye urukino ruhagarara. Yambu yambu, coach. Mahoro cyane. Nashaka kumenya, mbe urukino rwari rumeze gute? Urukino vraiment twarutanguye neza, ariko bivanye n'abahagarikizi bo hagati mu kibuga ukuntu bavyifashemo nabi, bica bituma urukino ruhagarara rutari bwahere. Okay, ugerageje kuraba kubera ku ntango y'urukino gushika aho urukino rwagarukiye, wari ufise amahirwe nyabaki yo gushobora kugombora kirya gitego ugashaka ikindi gitego c'intsinzi? Ego, igituma nari mvuga yuko mfise amahirwe yo kugombora kirya gitsindo nuko nabona yuko attaque yiwanje yari ikomeye, kandi nagumye force kurondera igitsindo, kugeza yaho umukinyi bamukinira nabi nkashobora kuronka penalty bivanye nuko nariko ndasatira, maze bakayinyima. Okay, ugerageje kuraba biboneka ko habonetse penalty barayikwima. Ikibazo coba cavuye hehe? Kuri staff y'abahagarikizi, kuri linesman, canke ku muhagarikizi wo hagati? Okay, ikibazo aho cabaye, kuvuga yuko umuhagarikizi wo hagati niho ikibazo cabereye, kuko penalty yabaye, linesman arayemeza, aranamanika igitambara, aramuhamagara, aramwemeza neza ko ari penalty. Umuhagarikizi penalty arayemeza, arayitanga, ariko dukeneye kumenya rero impamvu yo kwivuguruza mu vyo yari yatanze, yamaze gufata décision yuko penalty yayitanze, hanyuma agakuraho umupira agomba atange kufra, kandi ikosa ryabereye muri surface de réparation. Ukugerageza kuraba, ubona abahagarikizi canke novuga ati muri fédération bazova bafata umwanzuro umeze gute? Ego, ni kuvuga yuko twebwe ku bwacu turiko tureklama mu kuri. Ingingo yose bazofata twe tuzoyakira uko, ariko nitwarenganywa, kumbure abantu bose bavuye mu mihingo itandukanye bazobona ati Lycée Technique Saint Augustin yararenganijwe bivuye aha n'aha. Okay, tugerageje kuraba, urabona ko urukino uko rwari rumeze bari gusatira kugira ugombore igitego, kandi bakunye penalty muvuga yuko yaribona n'ukibenda, novuga ati linesman no ku ruhande, umuhagarizi wo ku ruhande yaza yayemeje iyo penalty. Ku ruhande rw'iwawe nk'umumenyereza wavyakiye gute? Ego, je ku ruhande rw'iwanje nk'umumenyereza, ubwa mbere na mbere niyakiye, hanyuma ndabwira abakinyi ati ntimushwanire arbitre, reka amategeko azokore, intayikubite ahire. Ugerageje kuraba, ufise abafana benshi cyane bari baje kurorera runo rukino, kandi bari bishimiye kubona résultats zivuye muri runo rukino. Mbe bishitse mugahura kandi ni équipe, kuri wewe nk'umumenyereza ubona wo kwizeza iki canke wo kwiyemerera iki abakunzi ba équipe yawe canke abakinyi bawe? Ku bwanje nta mufana ariko aradufana muhava nca intege, kuko tukiriko turakora ama entraînement dutegura runo rukino, bavuga ko turiye make zo kwitwa ibitsindo 8, tugiye guhura na équipe ikomeye. Ariko jewe ku ruhande rw'iwanje, abakinyi n'abafana ndabaremesha, ndavuga ati ntabwo tuzohura n'abantu bafise amaguru ane canke atandatu, twese tuzoba dufise amaguru abiri, kandi iyi ni football icisha aho igomvye, ni umupira udunda. Bivuze ngo nubwo tuzobijoshka tugasubiramwo runo rukino, ntabwo nokwigera nca intege abafana yuko tuzotsindwa runo rukino, ahubwo batugume inyuma badutera intege, victoire izokwama ihari. Murakoze cyane, reka tubashimire, coach. Hama twongera novuga ati ni kubakeza kubona mutashoboye gutsindwa urukino biracyagiye kwigwa. Ego. Hama turabashimiye ku mwanya mushoboye kuturonsa, murakoze cyane. Ego, murakoze rwose.